Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. Allahumma iftah lana hikmatak wa sur alaina rahmataka min khazaini rahmatik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adzab yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum 'adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkuru lan ilinga sapa sira kabeh. Bisa ana wa'id nang ngene Quran niku di tengah-tengahnya wawu sama id ada wadhkuru tafsirannya. Ingatlah kalian semua. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh. Eling tentang apa idnajainakum ing dalem nalikane nyelametake sapa ingsun. Ing dalem nyelametake sapa ingsun ing sira kabeh. Ing dalem nalikane nyelametake sapa ingsun ing sira kabeh aya abaakum tegese ing pira-pira leluhur sira kabeh. Abak itu artinya bapak, tapi sing dimaksud nang kene bapak sak mendhuwur, ibu sak mendhuwur, leluhur. Aya abak aku tegese pira-pira leluhur sira kabeh. Wal khitab utawi khitab. Wal khitab utawi khitab sing dijak ngomong. Bihi kelawan idnajainakum. Bihi kelawan idnajainakum. Wa bimalan kelawan ayat. Wa bimalan kelawan ayat ba'dahu kang tetep ing dalem sakwise idnajainakum. Ba'dahu kang tetep ing dalem sakwise idnajainakum iku lil maujudina. Iku lil maujudina kaduwe atau maring pira-pira Bani Israil kang wujud. Iku maring pira-pira Bani Israil kang wujud. Bani Israil yang hidup, yang wujud fi zamani nabiyina ing dalam zamane nabi kita. Fi zamani nabiyina ing dalam zamane nabi kita, Nabi Muhammad. Jadi ayat ini diturunkan untuk nuturi Bani Israil atau wong Yahudi sing ana nang zamane Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bima kelawan perkara an'ama kang wis paring nikmat sapa Allah. An'ama kang wis paring nikmat sapa Allah ala abaihim ing atase pira-pira leluhure iku leluhure maujudin leluhure wong Israel sing pas zaman Nabi. Atau leluhure wong Yahudi zaman Nabi. Termasuk leluhurnya itu ya berarti orang-orang Bani Israel termasuk ya yang ada di generasi Nabi Musa alaihi salam. Iki kok diceritakne nang kene. Tadkiron krana ngilingake. Tadkiron krana ngilingake lahum maring maujudin binikmatillahi ta'ala kelawan nikmati Allah ta'ala. Liyu'minu supaya yen to iman sapa maujudin.
liyu'minu supaya yen to iman sapa maujudi. Dituturi ben wong Yahudi ben wong Israel Bani Israel zamane Kanjeng Nabi ku gelem iman nanggone Allah, gelem iman nanggone Kanjeng Nabi. Wa idnajainakum lanjutane min ali fir'auna. Nyelametno min ali fir'auna saking min ali fir'auna saking kaume Fir'aun. Min ali fir'auna saking kaume Fir'aun. Ali, alun itu makna arti dasarnya apa? Ali, keluarga, ya. Ketika kita sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, terus wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alihi maksudnya siapa? Keluarga. Itu makna dasar, makna kamus. Tapi di bab-bab tertentu itu ali atau alun itu bisa bermakna umat atau kaum. Kayak nang kene iki, nang gone ayat iki, ali Fir'aun iku kudu keluargane Fir'aun tok, tapi umatnya Fir'aun. Umate Fir'aun. Umate Fir'aun sing nguber-nguber Nabi Musa. Contoh lagi ali yang bermakna umat itu ketika kita bersolawat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iku ana ulama sing dawuh ali di situ enggak hanya keluarga tok, tapi seluruh umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi di makom doa lafadz ali itu bermakna umat, tapi kalau bicara tentang sejarah ya tentang sirah, tentang sejarah ali itu bermakna keluarganya Kanjeng Nabi. Jadi nanti cerita tentang kisah leluhurnya Yahudi Madinah zaman Kanjeng Nabi. Sing dimaksud ya Nabi Musa dan pengikutnya. Yang saat itu dikejar-kejar sama yang diselamatkan dari Fir'aun. Fir'aun itu nama raja ya. Ibarat kayak ketika saya bicara ya Presiden Indonesia, siapa berarti? Salah. Presiden Indonesia ya Pak Jokowi, Bu Megawati, Pak Gus Dur, terus apa nih? SBY, terus Pak Habibie, Pak Harto, Pak Karno. Itu kalau saya bilang Presiden Indonesia. Jadi Fir'aun itu kayak ngono kuwi. Nama pemimpin yang ada di Mesir. Fir'aun itu Mesir. Nama pemimpin yang ada di Mesir jenenge Fir'aun, nama raja. Lek nang nggone Persia rajane jenenge Kisra. Iki madhep rene lagi pas kok Bu Andri. Ndak ya? Lek nang Indonesia jenenge presiden. Lah itu jadi Fir'aun itu bukan nama orang tapi nama jabatan. Ya, nama jabatan. Mangkane engko Fir'aun itu enggak terjadi di Nabi Musa tok. Ya, di nabi-nabi yang lain juga ada cerita tentang Fir'aun. Tapi wonge beda pelaku sejarahnya. Fir'aun niku lek nang kene ya sing zamane Nabi Musa, sing dimaksud nang ayat iki iku jenenge nanti tak catet mau. Al-Walid bin Mas'ab. Ya, Al-Walid bin Mas'ab jenenge Wapi. Waalaikumsalam. Nyapa? Hah? Wah, jadi buronan zakatine. Goleki wong. Paling anu sekolahmu ya. Jadi Fir'aun mau jenenge sapa? Al-Walid bin Mas'ab, api jenenge. Ya, iki Fir'aun itu tak cerita sik ya. Fir'aun itu ini kalau di kitab tafsir sing lain, di Hasyiah Sawi. Wa Fir'aunu ismu Al-Walid bin Mus'ab. Walid bin Mas'ab bin Royan. Wa muddatu iddiaihi al-uluhiyah
arba'umi'ati sana. Fir'aun ngaku-ngaku dadi Tuhan niku selama 400 tahun. Ditulis ya. Di Fir'aun ngaku-ngaku jadi Tuhan selama 400 tahun. Wa kana ya'kulu kulla yaumin fasilan. Bendina mangan fasil, mbuh fasil panganan go Mesir kono. Tak cek nang kamus enggak ketemu mo. Wa kana la yataghawwatu illa kulla arba'ina yauman marratan. Lah iki sing anu iki sing aneh iki. Wa kana la yataghawwatu illa kulla arba'ina yauman marratan. Fir'aun iku ora BAB kecuali selama 40 hari sekali. Fir'aun hanya BAB berapa? 40 hari sekali. Jadi ono kancamu kok sing juwarang BAB itu mungkin ono titisane Fir'aun. 40 hari sekali. Karena usianya panjang ya, usia orang dulu panjang-panjang. Lek cara saiki kan kaget kita. Ngono wong kok ngono kuwi wetenge piye ora jemblung gitu wetenge misal. Ya ndak usianya panjang terus deteke wong biyen ra koyo wong saiki. Biyen iki wong dhuwur-dhuwur. Saiki kan wah sak meter ae mbuh ono apa ora kuwi. Sak meter kotor. Wonge tuwa tapi dedeke sak mono ae. Akeh keterangan ejane-ejane. Nah, nanti Fir'aun itu kan tenggelam di laut ya. Tentaranya Fir'aun, kaumnya Fir'aun yang katut tenggelam nggone laut itu ada 1,7 juta. 1.700.000. Sak juta 700.000 kowe dienggo sangu iki akeh sakmono. Alfu alfin wasab'umi'ati alfin. Alfu alfin wasab'umi'ati alfin. 1.700.000. Itu umat apa kaumnya Fir'aun yang ikut tenggelam. Sing ditinggal urung katut kehitung. Jadi Fir'aun itu kan ngejar Nabi Musa sama umatnya Nabi Musa. Ngejare itu berangkat dari Mesir. Tempat aslinya Fir'aun itu di mana? Di Mesir. Sementara Nabi Musa itu kalau leluhurnya ditarik garis ke leluhurnya itu aslinya Israel, Palestina itu. Daerah Palestina. Nabi-nabi itu banyak yang berasal dari Palestina. Ya, makanya Nabi Muhammad muncul di kalangan Mekah itu menjadi perdebatan banyak orang-orang Yahudi sama Nasrani zaman dulu. Karena ini ada nabi kok dari Mekah, umumnya nabi itu dari Palestina atau dari kalangan Bani Israel. Makanya ono ayat ya Bani Israil adkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal iku artine kata Allah, dan aku mengunggulkanmu wahai Bani Israil daripada umat yang lain. Jadi Bani Israel itu lebih bagus daripada umat-umat yang lain. Oh coba bayangin Israel sing saiki. Israel yang zaman dulu. Paham ya maksudnya ya? Israel sing zaman dhisik. Zaman Mbah Nabi Musa. Nabi-nabi sadurunge kan. Karena Israel itu nama lain dari Yakub. Nabi Yakub itu nama lainnya Israel. Bahasa kitanya Yakub, bahasa mereka menggunakan Israel. Makanya anak-anaknya Nabi Yakub berarti Bani Israil. Kalau kita kan anaknya Nabi Adam jenenge Bani Adam. Bu pas mudun teko Nabi Adam sampai ke Nabi Ibrahim nanti kan nyempal jadi dua. Satu ke arah Nabi Ismail turun sampai ke arah Nabi Muhammad, satu nyempal ke arah Nabi Yakub turun jadi Bani Israil. Nah, kita ini enggak tahu, kita ini yang menggok ke kanan ke arah Ismail terus ke arah Nabi Muhammad, atau kita yang belok kiri lewat Nabi Yakub terus turun dari turunan Bani Israil. Kita kan enggak tahu. Ada yang yakin keturunannya Nabi Muhammad di sini? Enggak oleh ya, ngaku-ngaku keturunannya Nabi Muhammad itu enggak boleh. Tapi kalau ngaku-ngaku keturunannya Nabi Adam enggak apa-apa, harus. Lek udu anake Nabi Adam anake sapa katene? Apa anake iku? Banul Jan itu. Banul Jan berarti anaknya siapa?
iblis. Wis itu Fir'aun ya. Tak maknani sih ya. Ali Fir'auna diselametno ya, iki cerita dikon ngiling-ngiling cerita mbiyen bahwa leluhur mereka yaitu Nabi Musa dan umatnya diselamatkan dari umatnya Fir'aun. Diselamatkan dari apa? Ya sumunakum hale ngincipake sapa ali Fir'aun ing sira kabeh. Hale ngincipake sapa ali Fir'aun ing sira kabeh. Ngincipake yudhikunahum tegese ngincipake sapa ali Fir'aun ing sira kabeh. Tegese ngincipake sapa ali Fir'aun ing sira kabeh. Sira kabeh iku maksude kepada mbah-mbahmu. Soal adabi ing luweh bangete siksa. Ing luweh bangete siksa. Asyaddahu tegese luweh bangete siksa. Tegese luweh bangete siksa. Wal jumlatu utawi jumlah yasumunakum. Wal jumlatu utawi jumlah yasumunakum. Lafaz yasumunakum soal adab itu. Iku halun dadi hal. Iku halun dadi hal min domiri najainakum saking domir najainakum. Domire kum iku lho. Kum terus hale yasumunakum. Ketika Allah menolong mbah-mbahmu, menolong mbah-mbahmu maksudnya berupa apa ya pertolongannya? Yasumunakum soal adab. Ketika Fir'aun dan umatnya menganiaya atau mulosoro mbah-mbah kalian. Jadi ceritanya ngene ya. Biyen niku ada kerajaan di Mesir ya, kerajaan Mesir. Mesir iku lek cara Arab jenenge Kibetun. Diarani Misrun ya kena, Misr. Lek bahasa Inggris apa? Hah? Egypt, pernah dengar Egypt enggak? Egypt. Nah, E G Y P terus T. Nah, Egypt itu Mesir. Kalau di kitab-kitab kita ya, nanggone wis pokok nang kitab-kitab itu Mesir itu iso diarani Misr ya. Bisa juga dinamai Kibetun. Qaf ba ta Kibetun. Makanya ada salah satu garwane Kanjeng Nabi itu namanya Mariatul Kiptiyah. Itu Maria yang asalnya dari Kipti. Ya, Maria yang asalnya dari Kipti. Kipti mau di Mesir. Berarti garwane Kanjeng Nabi sing asmane Maria Kiptiyah berasal dari Mesir. Itu asalnya budak wong Mesir, terus karena Kanjeng Nabi kan ngene to. Kanjeng Nabi itu meskipun saat itu masih perjuangan ya, pusat dakwahnya masih kecil. Madinah belum sekuat sekarang. Madinah masih kota kecil. Itu wis berani nyurati raja-raja gede. Kisra disurati, Mesir disurati. Ya, Persia terus pokok kerajaan-kerajaan gede disurati kabeh. Lah, raja Mesir ini beliau disurati itu tujuannya bahwa ana Rasulullah, saya ini Rasulullah, saya membawa agama Islam, ad-dinul haq, tolong sampean dan anak buah sampean masuk Islam. Kendel orang nih, yo kendel pot. Ini ajaran baru, agama baru, terus dipromosikan ke orang, suruh masuk ke agama Islam. Dan yang disurati bukan sembarang orang, raja yang kerajaannya sudah mapan gede-gede. Ada yang menolak dengan keras, ya, contoh Raja Kisra menolak dengan keras. Begitu surat datang, suratnya Kanjeng Nabi langsung disuwek. Ya, Kisra itu agamanya Majusi. Disuwek. Kemudian utusannya Kanjeng Nabi yang disuruh ngirim surat tadi, kurire pulang terus sowan ke Kanjeng Nabi wadul. Ya Nabi, surat yang dari jenengan dirobek sama Raja Kisra. Langsung godop Kanjeng Nabi, marah terus Kanjeng Nabi ndonga. Mazzakallahu mulkahu. Kan dilapori karo anak buah. Ya Nabi suratnya jenengan dimazzak. Mazzak iki disuwek. Disobek-sobek. Terus Kanjeng Nabi dibales dengan doa. Dengannya Kanjeng Nabi piye? Mazzakallahu mulkahu. Semoga Allah juga menyobek-nyobek kerajaan.
Akhirnya tenanan. Kerajaan itu ya, Raja Kisra itu kemudian nanti kalah dengan Romawi. Kisra itu Persia. Persia di sejarah nanti kalah dengan Romawi. Diabadikan dalam Quran surat Rum. Alif Lam Mim Gulibatir Rum. Rum menang atas Persia. Romawi menang atas Persia. Nah itu salah satunya adalah berkat doanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kerajaan ini disuwek-suwek karo Gusti tenanan, hancur tenanan kerajaan. Ini jane lek apa sirahnya kalian wis mapan penak jane cerita langsung nyambung tek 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 sirah nabawiyah maksudnya. Persia itu kerajaan yang enggak percaya sama Allah. Buktinya yang disembah api. Sementara Romawi, ya Romawi itu tempatnya orang Nasrani, sik percaya karo Gusti Allah. Meskipun rodok beda kepercayaannya karo Islam. Kalau di Romawi, di Nasrani itu Allah, terus ada Tuhan Ibu, ada Tuhan Anak, ada Bunda Maria, ada Isa Yesus itu. Ada itu. Roh Kudus di mereka di kita namanya Jibril. Jadi masih ada kesamaan antara Nasrani dengan Islam atau Romawi dengan Islam pada saat itu. Kesamaannya apa? Sama-sama percaya nanggone Gusti Allah. Wis baliknya nanggone Mesir ya, bahwa nama lain daripada Mesir itu adalah Kibetun. Pas Kanjeng Nabi nyurati nanggone Raja Mesir enggak berminat untuk masuk Islam, tapi Raja Mesir memberi Kanjeng Nabi hadiah, seorang budak perempuan dikasihkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad Maria Kiptia. Lanjut sih ya. Iki ceritane urung mau belarah tekan dinding mau. Jadi maknanya terakhir sampai ndi mau? Najainakum. Ya tak manane sih. Yudabbihuna rupane beleh sapa ala Firaun. Rupane beleh sapa alu Firaun. Lafaz yudabbihuna iku bayanun jelasake 5 maring ayat atau maring lafaz qablahu kang tetep ing dalem sadurunge yudabbihuna. Abnaakum ing pira-pira anak lanang sira kabeh. Al-mauludina pira-pira kang dilahirake. Maksudnya bayi sing sik tas lahir ngono lho. Abnaakum al-mauludin ku bayi yang baru lahir. Itu dipateni langsung karo Firaun. Bayi laki-laki. Wa yastahyuna lan nguripi sapa alu Firaun. Yastabquna tegese netepake urip sapa alu Firaun. Nisaakum ing pira-pira anak wadone sira kabeh. Jadi Firaun punya kebiasaan waktu itu lek ana bayi lanang lahir dibunuh, dipenggal langsung lehere. Kalau ada bayi perempuan lahir dibiarkan. Liqauli ba'dil kahanati krana ucapane sebagiane pira-pira dukun. Peramal ya. Dukun wis ana ket biyen ya. Ucapane sebagiane pira-pira dukun atau peramal lahu maring Firaun. Ucapane piye? Rupane ucapan inna mauludan yuladu fi bani Israila yakunu sababan lidhihabi mulkika. Iku ucapane dukune. Inna mauludan sak temene bayi ngono. Sak temene bayi lanang. Bayi laki-laki yuladu kang dilahirake sapa maulud. Kang dikai kai bakal luwe mantep. Yuladu kang bakal dilahirake sapa maulud fi bani Israila ing dalam bani Israil iku yakunu
bakal ana sapa maulud ing dalam Bani Israil iku yakunu bakal ana sapa maulud iku sababan sebab iku sababan dadi sebab lidhihabi mulkika maring ilange kerajaan sira maring ilange kerajaan sira wa fidzalika lan iku ing dalem mengkono wa fidzalikum lan iku ing dalem mengkono-mengkono adab lan iku ing dalem mengkono-mengkono adab al adab itu kese adab awil inja'i utawa nyelametake awil inja'i utawa nyelametake dadi dalikum iki iso dibalekno nang adab iso dibalekno nang najaina balaun utawi cobaan utawi cuba ibtilaun tegese cuba ibtilaun tegese cuba au in amun utawa ngene ibtilaun tegese cuba balak tegese cuba balak au in amun utawa cuba nikmat utawa cuba nikmat. Jadi cobaan itu ada dua, ada cobaan yang berupa balak, ada cobaan yang berupa nikmat. Ya kayak gambaran sing gampang ya, ben cepet nyandak ya. Cobaan sing berupa balak iku ora duwe dhuwit belas ya. Sing dipangan ra ono ya, onoke nggur sego karo oseng tempe. Nggur kuwi tok gek porsine suwitik ya. Itu balak yang berupa musibah. Ono balak sing berupa nikmat ya. Ono sego akeh, lawone ayam ya. Ono sambele, ono lalapane terus gak iso ngempet nafsu. Akhire mangane akeh, bar mangan akeh mutah-mutah klenger lara mlebu rumah sakit. Paham maksudnya? Jadi antara musibah dan nikmat dua-duanya bisa berpotensi menjadi balak jika tidak bisa mengelola dengan baik. Paham ya? Mangan sithik ya dadi musibah, nggarai lara. Mangan kakean ya nggarai. Jadi nikmat itu bisa dihitung balak, musibah juga bisa dihitung sebagai balak. Jadi sing dianggap balak itu orang nggur musibah tok, nikmat juga bisa jadi balak. Makanya hati-hati. Ketika kita dikasih nikmat sama Allah, itu digunakan sing tenanan. Bisa jadi nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita itu berupa balak, ya, nggo nguji kita, jajal sih keimanane hambaku sing iki sepiro. Jajal tak wae dhuwit rada akeh sithik. Dinggo apa kok jajal. Kok dinggo nakal loh, berarti itu uangnya termasuk balak. Uangnya nikmat, iya nikmat bener, tapi itu dadi balak karena enggak bisa memperlakukan dengan baik. Lah, nang ayat iki ya, idnajainakum itu Allah menyelamatkan mbah-mbah mereka, yaitu Nabi Musa dan kaumnya saat itu dari kejaran Fir'aun. Itu satu bisa menjadi nikmat karena nyatanya mereka lolos, ya dah, lolos sing Fir'aun kan tenggelam ke laut toh. Nabi Musa dan umatnya kan lolos kemudian itu bisa jadi nikmat sampai bisa punya keturunan sampai Bani Israel atau Yahudi zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bisa jadi itu jadi musibah. Musibahnya apa? Ya benar mereka lolos, mbah-mbahnya itu lolos dapat nikmat, tapi ternyata ketika sampai ke anak turun mereka keyakinannya menyimpang semua. Berarti itu nikmat yang berubah menjadi balak. Wis iku maksude ibtilaun au inamun. Mirabbikum saking pangeran sira kabeh adimun kang agung. Mirabbikum saking pangeran sira kabeh adimun kang agung. Ceritane Nabi Musa sik eling apa ora? Mari ngene iki ceritane Nabi Musa. Saya tak jelasne ayat sing sadurunge mau. Jadi Bani Israel itu dulu pas zamane Fir'aun yang di ayat ini. Itu orang-orang Bani Israel, pengikutnya Nabi Musa itu banyak yang dipekerjakan, diperbudak oleh Fir'aun dan umatnya. Dikon kerja abot, ya, sing wedok dikon nenun dan lain sebagainya. Yang mana nanti hasilnya masuk ke kerajaan. Banyak mereka yang tidak dimanusiakan ya, sehingga itu di dalam Al-Qur'an direkam dengan kata su'al adab, diperlakukan dengan hina, diperlakukan dengan jelek oleh Fir'aun dan kaumnya. Karena itu beda bani ku sing Nabi Musa banine Israel, lek Fir'aun beda lagi. Fir'aun itu orang Mesir, itu orang Kipti itu.
Saiki masuk ke ceritane Nabi Musa. Wadkuru lan ilinga sapa sira kabeh. Wadkuru lan ilinga sapa sira kabeh. Idfarokna ing dalem nalikane misah sapa ingsun. Ing dalem nalikane misah sapa ingsun bikum sebab sira kabeh. Falakna tegese misah sapa ingsun. Tegese misah sapa ingsun bikum sebab sira kabeh. Bikum sebab sira kabeh. Al-bahra ing segara. Al-bahra ing segara. Al-bahra ing segara. Hatta dakhaltumuhu sehingga manjing sapa sira kabeh ing bahar. Sehingga manjing sapa sira kabeh ing bahar. Haribina hale pira-pira kang melayu. Haribina hale pira-pira kang melayu. Min aduwikum saking musuh sira kabeh. Saking musuh sira kabeh fa anjainakum mongko nyelametake sapa ingsun ing sira kabeh. Mongko nyelametake sapa ingsun ing sira kabeh. Minal ghoroki saking kerem. Kerem tenggelam. Minal ghoroki saking kerem atau tenggelam. Terus wa agrokna lan ngeremake sapa ingsun. Wa agrokna lan ngeremake sapa ingsun. Ala fir'auna ing kaum Fir'aun. Ala fir'auna ing kaum Fir'aun, kaumahu tegese kaum Fir'aun, ma'ahu sertane Fir'aun. Kaumahu tegese kaum Fir'aun, ma'ahu sertane Fir'aun. Wa antum hale utawi sira kabeh lagi yang perlu digarisbawahi. Wa antum hale utawi sira kabeh iku tanzuruna ningali sapa sira kabeh. Iku ningali sapa sira kabeh ilan tibakil bahri maring nutupe segara. Maring nutupe segara alaihim ing atase kaumihi. Alaihim ing atase kaumihi. Itu kan ceritanya Nabi Musa karo umatnya dikejar sama Fir'aun ya, terus nyampe di tepi laut, bingung mau kemana kan bingung. Akhirnya dapat wahyu dari Allah disuruh apa? Mukulkan tongkat. Ono sing ngomong ada ulama yang ngarani dipukulkan, ada ulama yang ngarani dilemparkan. Dilemparkan ke laut. Ya, dilemparkan terus lautnya terbelah. Itu Nabi Musa. Yang sakti bukan tongkatnya, tapi Nabi Musa. Andai kan kita nemu tongkatnya sekarang ya, terus mbok cekel si nyekel dela misalnya. Mbok nutuki kali cilik arang-arang buka ya. Diuber boyo misalnya. Boyo tenanan del, boyo hewan, duduk boyo sing gawe peci itu. Boyo hewan tenan. Diuber sampai tekan pinggir kali ya, terus nemu tongkatnya Nabi Musa. Dinggo buka itu enggak bisa. Karena yang keramat itu bukan tongkatnya, tapi siapa? Yang megang tongkat. Nabi Musa itu. Waduh, peninggalan zaman dulu itu yang keramat bukan barangnya, tapi siapa dulu yang memegang barang tersebut. Wis gampangane koyo ngene lah, ana wong jagal sapi, tukang beleh sapi lho. Ya toh, punya gaman kan. Ro gaman ora? Lading sing luwandep iku. Kita kalau lihat kan lek beleh kan penak. Ngek cepet. Coba sing nyekel iki sapa? Fakai. Berarti pancal karo sapine. Itu yang hebat bukan gamannya, tapi yang megang karena jagale wis kulino. Ya wis gambarane ngono kuwi mau. Jadi yang sakti bukan tongkatnya tapi siapa? Nabi Musa karena nabi pilihannya Allah. Nabi Musa itu julukannya Kalimullah. Apa? Kalimullah, orang yang pernah diajak bicara sama Allah. Tapi derajatnya sik kalah karo Kanjeng Nabi. Nabi Musa yang nggur kalim tok, pernah diajak bicara tapi enggak pernah melihat. Kanjeng Nabi pernah melihat Allah enggak? Pernah. Peristiwa apa? Isra hatta ra'an nabiyyu bandala. Maka nabi sing paling derajate paling luhur ya Nabi Muhammad. Nabi Musa itu ya sekedar bicara tapi enggak bisa melihat zatnya Allah. Wis ya, tak kenale derajat-derajate Nabi ben semakin mahabbah, semakin cinta karo Kanjeng Nabi. Orang kalau mahabbah itu nanti
akan punya rasa khauf tersendiri. Kita ini kan beragama sembahyang anggir apa jungkal-jungkal ra ono rasane ya, ngelakoni ketaatan yo enggak ono rasane, cuma sekedar menggugurkan kewajiban. Tapi kalau kita ada mahabbah, tahu dulu Kanjeng Nabi berjuangnya kayak apa, tahu Allah milih Kanjeng Nabi itu seperti apa, nanti mahabbah itu akan muncul. Kalau rasa cinta itu sudah muncul, maka keimanan itu akan semakin kandil, semakin tebal, semakin kuat. Jadi ceritanya iku mau Nabi Musa sama umatnya dikejar karo Fir'aun nyampe nanggone pinggir laut. Kemudian diutus sama Allah untuk mukulkan tongkatnya ke laut. Akhirnya laut terbelah. Nabi Musa dan umatnya nyebrang ya. Terus selamat ya. Jadi iki ya gambarannya sing pas ngene cara Quran ya. Begitu Nabi Musa nyebrang ya, nyampe di ujung ya. Ini apa namanya? Umatnya Nabi Musa nyampe kabeh, terus umatnya Fir'aun dan umatnya masuk ke situ. Terus di akhir ayat apa? Wa antum tanzurun, dan kamu melihat peristiwa Fir'aun sak umat-umate kedelep nggone jero laut. Misal ya, kalian dikejar-kejar musuh. Musuh itu sangat mengancam sekali, bawa senjata tajam misalnya. Terus musuh itu ketabrak truk misalnya. Pas ketabrak kalian delok, lega apa ora? Lega apa ora? Lho ndak, ini manusiawi. Lega apa enggak? Lega, karena yang mengancam saya sudah wassalam. Ini bicara manusiawi ya, ora usah ngomong hati nurani, ini bicara manusiawi. Ya. Wong Quran aja cara menjelaskannya apa di akhir itu? Wa antum tanzurun, dan kamu melihat secara langsung. Kenapa kok wa antum tanzurun disebutkan? Karena ada sir rahasia seperti itu. Itu loh orang-orang yang mengancam Musa dan umatnya itu sudah dibinasakan, dan Musa serta umatnya itu bisa melihat dengan mata kepala mereka sendiri. Rasanya beda. Ya. Ini saya bicara manusiawi loh ya, ora usah epok-epok dadi wong apik. Ini bicara manusiawi. Kita kalau dikejar-kejar orang itu membahayakan kita. Terus suatu saat orang itu kena celaka dan kita tahu dengan mata kepala kita sendiri. Secara manusiawi ya, manusiawi. Iku puas ora? Puas. Iya dah. Ojo ketubruk truk lah kadon. Misalnya sikile keblowok terus nggak bisa ngejar kita lagi. Puas ndak? Puas. Ini cara pikir Quran lho, ora kok aku ngajari elek iki ora. Ini Quran itu cara memberi penekanan seperti itu. Wa antum tanzurun, dan kalian semua mbah-mbahmu kabeh zaman itu Nabi Musa karo pengikuti itu melihat kejadian Fir'aun sak umate ditenggelamkan, yang jumlah pengikutnya ada berapa? 1,7 juta itu. 1.700.000 ndelep kabeh nggone wa antum tanzurun. Nah, ini tak ngen niki nyapa kok ana wa antum tanzurun. Ternyata dipikir-pikir oh iya, kalau ada orang yang ngejar-ngejar kita mau mencelakai, terus orang itu celaka, kita ayem enggak? Ayem, alhamdulillah wis gak ono sing ganggu. Nah, ya. Misal apa Dela misalnya ya diuber-uber karo apa buaya misalnya. Wong lanang sing gak dikarepi Dela misalnya. Terus tiba-tiba orang itu menghilang. Seneng ora Dela? Ya seneng, enggak ada yang gang. Tapi pertanyaannya sing nguber-nguber wong lanange apa Dela ya kan enggak tahu saya. Yes. Itu makanya tak ngeten Pak, antum tandurunya apa kok disebut nang kene. Nah itu ada pola pikir yang seperti itu. Quran itu banyak cara, kita tinggal mau ambil sisi yang mana. Ya. Misal ada ayat wajaza usayyiatin sayyiatum mislu. Ini Quran ya, dan nanti muncul jadi hukum fikih. Ketika ada orang ngepuk kita, ya, kalian ditutuk kancane gawe sapu, kalian boleh nutuk bales gawe sapu. Bocah lanang misalnya, juwotos kancane pisan, boleh bales njotos pisan. Gak oleh lebih pisan. Karena ayatnya apa? Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum mislu. Itu secara fikih, secara syariat aman enggak apa-apa. Pokok siji jotosan siji dibales jotos siji. Itu kalau kita bicara fikih. Tapi kalau kita mau bicara geser lagi, dadi wong sing legowo, sing sabar, ada juga ayat yang lain. Fa in afa
Lali aku lanjutan. Pokok terjemahnya ketika orang yang dijahati itu mau memaafkan, maka dia akan mendapat pahala yang besar dari Allah. Dong ya. Loh, kalian dijotos kancani, jotos balik itu secara fikih enggak apa-apa. Cuma sekarang tak kasih pertanyaan. Mau jotos-jotosan sampai kapan? Sing apik itu kan sing siji jotos, sing siji sabar, legowo. Garek sapa sing gelem dijotos, sapa sing gelem sabar. Sapa sing gelem dijotos? Loh, nanti orang yang mau sabar, yang jadi korban itu benar di dunia dia kayak dibully jadi korban. Iya toh? Korban kan kayak hina toh. Tapi kalau di akhirat nanti derajat dia naik, sementara pelakunya nanti derajatnya tuh orang itu kalau membuat kesalahan ke orang lain itu ada transfer silang, ya. Kebaikannya yang berbuat jahat dikirim sama Allah ke korbannya, sementara dosane sing didolimi mau dikirim ke pelakunya. Jadi silang ini. Makanya lek dinakali wong wis meneng ae, ya. Didolimi orang diam saja. Itu ada transfer pahala masuk ke diri kita. Sebaliknya dosa kita yang banyak ditransfer sama Allah ke mereka. Penak ora? Penak. Makanya lek dadi wong dolim iku wong dolim. Lek dadi wong sing didolimi iku sing legowo. Karena banyak sekali pahala yang mengalir saat itu. Wa antum tanzurun. Wa antum tanzurun. Nabi Musa itu kan lahir kemudian sama ibunya kan di apa namanya? Dikintirno, ditaruh kotak, kemudian dikintirno nggone kali. Dikintirno nggon sungai. Karena tadi loh, urung tak jelas nih lali aku. Karena Fir'aun itu kenapa kok berbuat jahat kepada apa namanya Bani Israel? Karena Fir'aun itu didatangi oleh salah satu peramal atau dukun, terus dukun mau ngomong, ya Fir'aun, ya wahai raja, nanti dari kalangan Israel ini, dari Bani Israel, ada satu bayi laki-laki yang akan menghancurkan kerajaanmu, akan berbahaya bagi kerajaanmu. Ono bayi laki-laki yang berbahaya bagi kerajaan. Makanya sing dihabisi karo Fir'aun sapa? Laki-laki apa perempuan? Laki-laki. Bayi laki-laki dientekno kabeh, dimatikan semua sama Fir'aun. Begitu dengar bayi laki-laki lahir, suruh bunuh. Nah, karena takut akan hal itu, ibunya Nabi Musa akhirnya ketakutan. Karena ketakutan, Nabi Musa yang masih bayi dideleh kotak. Ya, anggaplah saiki misalnya kotak keranjang itu terus dilarung ke sungai. Ya, ono sing dawuh laut, ono sing dawuh sungai. Pokok dilarung nang perairan. Terus kintir, kemudian ditemu siapa? Istrinya apa pembantunya? Lali aku. Istrinya. Pokok wanita yang ada di kerajaan itu ya, antara istrinya Fir'aun sama pembantunya Fir'aun. Lali aku. Wis. Begitu ditemu, kemudian kan itu dibesarkan di keluarga Fir'aun. Dibesarkan di keluarga Fir'aun. Wis, jadi Nabi Musa itu ngono. Terus ana keterangan Musa itu asalnya Musa, guys, shin kandel. Mu itu artinya air. Di bahasa Ibrani ya, ono di kitab sing isor iki, kitab Sawi. Mu itu artinya air, sa itu artinya sajarah. Sajarah itu apa? Hah? Pohon. Jadi air dan pohon. Maksudnya itu pas ditemu Nabi Musa itu mau ditemu di perairan, dan di perairan itu ada pohon. Oh, iki bayi ditemu nang pohon sing cedhek perairan, maka namanya mu artinya air, sa artinya pohon. Ini bahasa Ibrani. Bukan bahasa Arab, bahasa Ibrani. Musa nggak sin kandel, terus karena bahasa ini masuk ke Arab, Musa sing kandel berubah menjadi Musa. Moro-moro berubah jadi sin tipis Musa. Ya itu. Itu dari sisi nama beliau, nama Nabi Musa. Wakeh jane ceritane Nabi Musa iki. Kok wis meh magrib iki. Wa id wa adna, sedikne. Wa id wa adna lan ing dalem nalikane janji sapa ingsun. Lan ing dalem nalikane janji sapa ingsun Allah.
ing dalam nalikane janji sapa ingsun Allah bi alifin kelawan nganggo alif. Lafat wa'adna iku nganggo alif. Wa'adna dawa wa dunihalan tanpa alif. Wa'adna atau pendek wa'adna. Iki qiraah ya. Makanya aku tak tekan ki bolak-balik. Suatu saat kalian maca apa krungu bacaane wong maca Quran kok beda-beda dan itu dari orang alim, ora teko sembarang wong. Ojo kesusu mbok iskal ya. Karena qiraah atau cara baca Al-Qur'an itu banyak sekali. Contoh iki lho. Kita kan umumnya baca piye? Wa'adna Musa. Wani dawa to nang Quran to. Tapi ada qiraah yang membolehkan wawunya pendek. Wa'adna. Karena aja gampang nyalahno wong. Musa ing Nabi Musa. Musa ing Nabi Musa arba'ina ing dalam 40. Arba'ina ing dalam 40 apane lailatan bengine. Apane lailatan bengine? Nuktihi aweh sapa ingsun. Nuktihi aweh sapa ingsun ing Musa. Ingsun Allah maksudnya ya. Nuktihi aweh sapa ingsun ing Musa. Indang kido iha ing dalem nalikane tutuke Lailah ing dalem nalikane tutuke Lailah At-Taurat ing Taurat litakmaluha supaya ngamal sapa sira ing Taurat summa takhattum nuli ngalap sapa sira kabeh Bani Israil ya. Nuli ngalap sapa sira kabeh Bani Israil al-ijla ing pedet. Pedet itu anake apa? Sapi. Ijla ing pedet sapi cilik maksudnya. Alladzi saghahu kang nyetak ing ijel. Lakum krana sira kabeh. Sapa as-Samiriyu Musa Samiri. Jadi ana Musa, Nabi Musa, ana Musa Samiri. Dicetak dadi apa pedete mau ilahan ing dadi Tuhan. Mim ba'dihi ing dalem sakwise budale Nabi Musa. Ilami adina maring panggonan janji ingsun. Nggon janjiane nang gunung. Mi'at nang kono isine gunung. Nggon janjiane nang gunung. Wa antum hale utawi sira kabeh iku zalimuna pira-pira kang zalim. Bitikhadihi kelawan ngalap ijel didadekno Tuhan. Liwat ikum krana nyeleh sira meletakkan al ibadata ing ibadah fi ghairi mahalliha ing dalem liyane nggone ibadah. Ibadah sing kudune kanggo Allah malah dinggukno nang gone ijel, nang gone patung pedet gaenane Samirin. Termasuk dolim. Summa afauna angkum mim ba'di dzalika la'allakum tashkurun. Summa afauna nuli ngapura sapa ingsun Allah. Nuli ngapura sapa ingsun angkum saking sira kabeh. Mahauna tegese nglebur sapa ingsun Allah. Tegese nglebur sapa ingsun Allah dzunubakum ing pira-pira dosa sira kabeh. Mim ba'di dzalikal ittikhadi ing dalem sakwise mengkono-mengkono ngalap ijel. Ing dalem sakwise mengkono-mengkono ngalap ijel. La'allakum supaya sira kabeh iku taskuruna syukur sapa sira kabeh syukur nikmatana ing
nikmat ingsun nikmatana ing nikmat ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Nikmatana ing nikmat ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Jadi wa'id wa'adna Musa arba'ina lailatan. Ceritane Nabi Musa pamit nggone kaume. Niki kok ceritane Nabi Musa oleh julukan Al-Kalim itu ini nanti diceritain. Nabi Musa pamit nggone kaume mau naik gunung, mau ketemu sama Allah untuk mendapatkan wahyu sak gebok kitab suci sing jenenge Taurat. Taurat dulu zaman Nabi Musa ketika masih menerima pertama itu bentuknya masih alwah. Alwah, lauh itu artinya papan, bentuknya papan. Lah iki kan kertas. Dulu berbentuk papan. Wis bayangno triplek cilik-cilik ditumpuk. Nah, itu bentuk Taurat dulu seperti itu. Dari tumpukan triplek itu ada yang Taurat, ada yang bukan Taurat. Ono sing bendelan Taurat, ada yang bendelan bukan Taurat. Tapi semua itu datangnya dari Allah. Wis 40 hari ke atas umatnya dijanji, aku tak pamit sih 40 hari ya. Tak ambil kitab suci ke atas. Nanti kalau sudah 40 hari saya turun, saya akan membawa kitab suci yang bernama apa? Begitu turun, ternyata ono penyusup iku mau sapa jenenge? Musa Samiri yang dia itu membuat patung pedet, patung anak sapi ya. Terus disetting sedemikian rupa sehingga pedet itu mau koyok-koyok isok muni. Kalau ada salah satu tafsir keterangan iku bunyinya bukan dari fisiknya itu, tapi disetting koyok trompet ngono jerone ya. Sehingga kalau tertiup angin otomatis dia bisa berbunyi. Dikasih rongga lho mulute, tembus muri. Sehingga ketika ketiup angin koyok-koyok sapi mau iso muni. Lah itu Musa Samiri. Begitu Nabi Musa balik ya, wis dijanji umatnya mau, ojo nang ndi, aku balik bakal membawa wahyu dari Tuhan, dari Allah. Balik nggawa apa? Tumpukan alwah, tumpukan apa papan, lembaran papan sing isine Taurat. Ndelok umate wis rusak kabeh. Nyembah sapi, nyembah patung sapi. Nabi Musa kaget. Karena kaget itu alwahnya ini dijatuhkan. Syok lho. Kayak misalnya sapa Eva nggawa gelas ya, terus ndelok apa syok gelasnya diceblok. Sampai alwah atau tumpukan tadi itu, tumpukan wahyu diceblok karo Nabi Musa. Yang sisanya tercecer semua, tinggal yang ada di genggaman Nabi Musa itu yang Taurat. Ya, jadi ceritanya ngono. Ada beberapa lembaran, ono beberapa teks di papan, sing ceblok itu yang bukan Taurat, yang masih ke genggam Nabi Musa itu yang Taurat. Karena saking kagetnya umatnya diselentung atau diambil sama siapa? Musa Samiri, sing berhasil membuat apa patung iku mau sing akhirnya disembah karo. Musa Samiri itu anak, mohon maaf ya, anak zina. Anak zina. Jadi ibuke apa namanya? Bapaknya enggak jelas, setelah dilahirkan sama ibunya, anak ini dibuang karo ibuke. Karena ibunya enggak mau nanggung ya, punya anak hasil zina, dibuang sama ibunya, ditinggal ngalih. Terus yang merawat Musa Samiri ini Jibril. Musa Samiri dibesarkan sama Jibril. Makanya yo rodok setengah sakti. Musa Samiri itu rodok setengah sakti memang. Dibesarkan Jibril, ternyata gede-gede ngapusi wong. Ngapusi wong kongkon nyembah apa sapi. Ada syair yang bagus tadi tak baca itu. Jadi Musa kan ada dua, Musa Samiri sama Musa Nabi Musa. Fa Musa rabbahu Jibril. Musa yang dididik oleh Jibril yaitu siapa? Musa Samiri. Itu nanti jadi orang yang maksiat ya. Jadi orang wis pokok dadi musuhnya Allah. Fa Musa alladzi rabbahu Jibril kafirun. Musa sing dididik Jibril ternyata ujung-ujungnya jadi kafir. Sementara wa Musa alladzi rabbahu Fir'aun mursalun. Sementara Musa yang dididik oleh Fir'aun, oleh keluarga Fir'aun. Nabi Musa cilik kan sing ngingoni sapa? Fir'aun, keluarganya Fir'aun itu. Ternyata gede-gede malah jadi rasul, jadi nabi. Intinya apa dari pelajaran ini? Jangan kok kita ini terlalu pede dengan asal-usul kita. Misal di antara kita ada yang anaknya kiai, ya anaknya ustadz atau dari keluarga yang wis mapan. Ojo terlalu pede. Nanti bisa jadi turun ke kita itu sok meleset. Dan bisa jadi teman kita, ya dari kita ini ada yang anaknya orang biasa,
bapak ibu ya biasa-biasa wae. Secara kemampuan ekonomi biasa-biasa. Karena nang pondok mempeng, akhirnya dikasih hasil yang luar biasa sama. Berarti semua serba nggak tentu. Ya contohnya mau di tengah didikan Fir'aun, sing jelas kuwi wong kafir Fir'aun kuwi, malah dadi wong apik, Nabi Musa itu. Sementara yang dididik sama Jibril ku apik wae lek. Apik. Jibril jelas apik, malah justru meleset dadi Musa sami. Jadi kita nilai orang itu nggak bisa apa langsung saat itu juga. Bisa jadi yang jelek hari ini besok jadi baik, bisa jadi yang baik hari ini besok jadi jelek. Semuanya serba nggak tentu. Makanya penting donga nanggone Allah, njaluk pitulung nanggone Allah ben slamet teko fitnahe dunya. Yes, wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr